Ga daru donumaka ena siga vinaka nikua, vakanuinui vinaka levu sara tale ga, au vakayadra vei kemuni na dau nanamaki tiko mai kina ena veimataka kece sara. Mr Bera, e vola na kena oqo ena mataka edaidai. Noqu mataniciva mareqeti. Tabalesi na yasi mareqeti e sa maumau. Ni a solia mai ka kauta tale na noda Tui Sau. Au mai kalia tu ki na vuniivi levu oqo ko i au. Vaka kina noqu kalia mai Sua, noqu kalia na i Sua vei Tunidau. Na tamai keitou au mareqeta ka lomani, sa lai tei Taravao me keda na muri yani. Reveni ni lolosi oqo ki na kacikaci ni cagi, ni rogoca meu tei talia vakawamagimagi. Yacana saka dau karoni voli tu e tikiqu, vu ni noqu tagicaka kei iratou na taciqu. Sucu ena ikatolu ni vula i Doi ena 57, yacana dokai saka o Ratu Ilaitia Cobitu. Saumaki e nona koro saka e Naitasiri, na Viti Levu nona yavusa kilai tu e Viti. Mataiqereqere nona mataqali a Wiliki e vasu ni Nasilime ena koro Naivucini. Au vakabula yani ki na sucu e a Sucuma. Bureloa nona itokatoka, au sa na cavuta. Nona kau na yasi ni delana bulabula, e dau matemateci tu ni nona ika na kuka. E ulumatua ena vuvale e qumia kena ki. Tolu na tagane, dua na yalewa me vakuri. Turaga liga bula ni nunu au mateca li. Donu na vosa, sa masiara tu na qiqi. Meu cavuti iratou na tacina kece sara. Diva meda raica nodratou tagi lagalaga. O Rosaulo e tagi se o Ratu Manasa, Romulusi na itini e karua o Vasemaca. Nona vuli meu sereka saka vei kemuni, takosovi na Wainimala sega na vuturi. Na Korosuli District e Otiva na primary, dewa sobu yani ki na Naitasiri Secondary. Dewa ki na vuli matai me sa vavaci yani. Tasevu vinaka ni vola e qai lai rawati. Tuva vaka bati ni beka na ligana lomani e dau cavuti ni vaka na vudi kasiraki. Ka ni marau dina vua ni qai seva na bua. Dabedabe ni valenilotu e cakava duadua. Isevu ni wai ni ligana ki na lotu na vanua era mateca dina ni vaka na qari matua. Mai qaravi vanua tu sa tu vua na sitivikiti. Lotu na vanua e cola sega na vakatikitiki. Sega na suka e muri ena ka e tagici vei keitou yacova ni sa bakata na ivi. Mai vukei tamana tu ka me na ulia. Ena cakacaka e valeniwai e saumakia. Dewa saka ki Vunidawa me lai vakuria, valenibula ena Korosule qai vakaotia. Qaravi na vanua na dina kei na dodonu. Sa veivesu kena mate isa au cuva sobu. Waqa semasema ni batabata sa vovo tu. Vu ni neitou toki sobu tu yani ki Wailoku. Ki valenibula me gunuva kena vuanikau. Salamuria na kena icula sega na veisau. Wai vakaviti kecekece era sa maumau, ka ni sa vakasa na waqa ki na kena volau. Macawa rua ga na nona davo au rui druka. Kaciva e dua na lotu me ra masu ka cuva. Turaga noqu vuvale ni qai nanuma, ni nanumi au tale ga na icegu sa cavuka. Sa kacivi koya e kea na dauniveibuli. Ituvatuva kece sa mai suruta na vusi. Isa, oqori, 2002 na yabaki e nanumi. Isa oqori ena 9 ni vula i Cukicuki. Ra tagi kece ga na mataveiwekani. Ni vaka na sauriva na nona mai takali. Qai tarovi keda noda sogosogo lati. Lolosi o na Viti Levu kei na vanua na Royasi. Mositi keirau dina na luvena Mareqeti. Keirau vakatokai me nona itekiteki. Ratu Vilive mai Igiladi e toqai ena peni. Oqo e Ositerelia na luvena o Racheli. Sui ni Serena se o tinaqu matavinaka. Cavutu mai na devo, na devo ka ivukevuke yaga. Ki Ba na Tui Magodro, au vakaturaga, na mosi kece ena isulueti bakabaka. Keitou lewe lima na luvena lomani nikua. Ratu Vilive Roqaimuri ga na ulumatua, Racheli Rocobitu kei Iliana Roligatabua, Romulusi kei Mereadani e lai gone duadua. Meu cavuti ira na makubuna kece sara, Ilaitia Cobitu Moape kei Alesi Bakabaka, Ratu Waisele, o Ani Loma, vata kei Vasemaca, Romulosi Karabale, Peniasi Ronamada. Au nanumi iratou na tacina digitaki, Mererai vata kei Cobitu Marcus, erau tagi. Ratu Manasa kei na nona yaca na Kalomani, o Ratu Vilive kei Vilikesa Rolagakali. Isa sa gole o Ta ka na tawa lesu mai. Na nona vakavuvuli au na qumia dei edai, ka me na vakatamani na bula ni warai, rawa niu kaya, niu kana kube ni kawai. Au vakacegu ni Kalou na rarawa e buluta. Sa cicivi oti mana au suka. Ni moce na wekaqu vakamareqeti, au loloma ki na noda dui Jerusalemi. Da vakavakarau ki na mate ni lesilesi, ni moce oqo saka na wekamuni o Racheli. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, nodaru serekali namaki vakaciriloloma sara na kena oya ena mataka vinaka nikua ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Vola na nomu serekali qai email mai maria@vitfm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko mo ni tikina Vakaraubuka ena kena dau rogoci ka